ekitongole kya Uganda Human Rights Commission okuhabura abantu okukozesa obugabe bwabo n'obubabiire nibashomesa abatura ahari Mparo Town Council okurigira hari Evelyn Aronitwe omwe abategetsi ba Uganda Human Rights Commission nagira ngo abantu bingi niberetera obuzibu okukoresa kubi obugabe bwabo obugabe bwawe bwine ekitinisa kyawe kine kwonga nibubasa kukyendezebwa na munonga washanga omukushemererwa omubugabe bwawe norubakirira obugabe bwa bagenzi bawe mu office tukize kwetombyeta kukurwa omutawuni kansomo bakugira ngo abantu tubari mabugabe bwabo harimo enshonga nyingi zikwatirina n'obutabangiro bw'omaka hariho enshonga nyingi zikwatirina n'amataka abantu bafurire mutorra bwashesha bwira hariho enshonga nyingi z'abana babishikushengwa bakiri bato mutareba obugana mutareba ubwishikuke kugira ngo by the nature of their being kushanga n'abakazi yokagira ngo kahara kananka mutakanyamireho kidatereye ebyo nibyo bite bitubikora ki bituri kujumira bamwe habashikire aha mushomogo borekere bimwe ahabere kubateganisa omubuhereza bw'obugabe bw'abantu omucyanga eki kuba abakazi araruga hanuya ushange yayena ngo ashwegwe kuri abo kugira ngo kura gasiga yabyitwayo kandi yawaza kugamba nakuwa shangara kirimingayo kandi no wawara kirimingayo atukura zawo ureba urutaro rwaba rutaro shonga z'amataka ndi kumanya yanyongeraho ninga yankokongeraho nitushira kubona emishango mingi mu offices zitu ahashonga z'amataka government egenzire yahereza ubujunanizi bwa burengire umuntu mukazi rero umuntu mukazi isobwire nawe yayenda ngo akikozese kirenge mwene abantu bingi mu ihanga tibarikumanya ntaniso eri ahabugabe bwabo n'obujunanizi bwa ekibashabirwe kwega kumanya ntaniso gasha kwa Job n'amanya omorro kiga